Ministru Defeza kompromete sei dezenvolve Forsas Armadas durante tinan 5 nia laran. Segunda-feira, loron 22 fulan Jullu tinan ne'e, Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes, alias Pedro Klamar Fuik, hala'o vizita ba Kuartél Jerál Fatuhada, hodi ko'alia kona-ba servisu Ministériu Defeza nian, inklui mós kona-ba dezenvolvimentu Forsas Armadas nian iha futuru. Iha vizita ne'e, governante ne'e kompromete sei dezenvolve Forsas Armadas iha tinan 5 nia laran durante nia mandatu. Aleinde ne'e, vizita ida-ne'e mós ho objetivu atu haree besik liután Forsa Armada sira estabelese komunikasaun di'ak ho estrutura tomak iha Forsa Armada, hafoin tinan ida nia asume nia funsaun nu'udar Ministru Defeza. Objetivu maka bele besik ba Forsas Armadas, bele estabelese komunikasaun di'ak ho estrutura tomak iha Forsas Armadas. Depois de tinan ida, loron 21, asume funsaun hanesan Ministru ba Defeza. É sempre bom ministru bele iha kontaktu diretu, kontaktu formál ho estrutura tomak Forsas Armadas ne'e. Ida-ne'e programa tinan 5 nian, la'ós tinan ida. Ita halo infraestrutura, ita fó kapasitasaun ba Forsas Armadas ida, ita la halo tinan ida. Ita halo tinan 5, ita define hanesan objetivu estratéjiku, objetivu estratéjiku 10 ne'ebé maka Ministériu da Defeza define, aliña ho planu governu nian para atu bele dezenvolve Forsas Armadas iha tinan 5 nia laran. Husi tinan 5 nia laran ne'e maka depois tinan-tinan fahe saida maka halo uluk. Hanesan ohin mós ha'u hatete katak iha tinan kotuk to'o tinan ida-ne'e ita halo tutan trabalhus balun ne'ebé mak ministériu, ministru anteriór halo, i ita hadi'a saida mak tenke hadi'a, ita halo saida mak la halo, i ita presiza halo fila fali programa foun ba iha dezenvolvimentu forsa nian, tuir saida maka ita estabelese. Entaun, prioridade ida maka infraestrutura, prioridade seluk maka oinsá mak ita atu kapasita ita-nia Forsas Armadas ho meius, rekursus, armamentu, materiais ne'ebé mak nesesáriu para sira bele kompleta rekizitus operasionais ne'ebé mak sira presiza. Enkuantu Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, iha vizita Ministru Defeza ne'e hato'o preokupasaun barak sobre servisu F-FDTL nian. Mai moris rasik, situasaun ida-ne'e rona rasik besik liu, para depois bele orienta momentu desizóriu sira ministru ninia servisu, ninia misaun, ninia mandatu. Buat la relasiona atividade sira, situasaun forsa ninia, orsida Xefe Estadu Maiór sei halo aprezentasaun detalle, mas ha'u hakarak hatete katak ami-nia preokupasaun primordiál maka agora tinan ida-ne'e nian maka defeza, seguransa, seguransa tanba serimónia sira be atu halo agora ne'e, eventu lubuk ida mak halo ke rekere, apesar de atividade ne'e, seguransa ne'e atividade prinsipál Polísia Militár, mas ami envolvimentu Forsa Defeza nian ne'e mós maka'as iha laran, ne'e ami preokupa ida-ne'e, preokupa konjuntura situasaun ida be agora daudaun ne'e. Ami preokupa liu maka dala barak ne'e situasaun agora ita kuandu prosesu tomada desizaun ou kumprimentu de regra sira be prosedurais ne'e la tuir nia dalan, ha'u preokupa liuliu maka dala ruma ne'e ajente seguransa defeza atu sai vítima ba asaun ruma. Tanba ne'e mak ha'u preokupa ida-ne'e, mas depois iha ita debate iha diskusaun iha fatin nia laran, fatin seluk, iha tempu seluk, iha fatin seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.